Mr. Special Rapporteur, Minority Rights Group welcomes your report on indigenous peoples and COVID 19 recovery. The disproportionate impact of COVID 19 has highlighted long standing health disparities that are likely to remain in place without sustained action. In Kenya, for example, most health facilities serving indigenous communities are not operational, and those which are do not have adequate staff or resources. indigenous persons with disabilities have described how social distancing was challenging especially for the brind and those using wheelchairs. indigenous communities have also faced the sudden loss of riflhoods within days of travel bands cubing tourism a key source of income patua in drc first destitution fortress conservation also meant that they did not have access to traditional food and medicine sources many indigenous peoples have been exercising self determination and devising successful responses to the pandemic in guatemara maya women leaders have been countering increased rates of violence against women through local uh, community initiatives this shows that Governments must consult meaningfully with indigenous communities and fully respect indigenous uh, people's right to free, prior and informed consent in COVID recovery planning. Geoffrey Kerosi from MRG